Txoj kev ua lag luam no ces nws tsis yooj yim os cov phooj ywg. Muaj tej tug no ces nej xav hais tias yog yooj yim no tab sis ua lag luam no ces nws yeej tshab tshaj plaws thiab nws yeej poob sij hawm ntau tshaj plaws rau txoj kev ua lag luam nyob rau uas peb cov uas txhua leej txhua tus nyiam nyiam los muag khoom online na. Yog hais tias yooj yim yus xav xwb no ces leej twg los yeej muaj tag lawm. Tab sis kuv tseem tau hais tias yog tias koj rau siab thiab koj nyiam tiag tiag ces koj yeej ua tau, vim rau qhov tias puag thaum uas xub xub muaj kev lag luam no ces peb kuj tsis paub los muag, peb kuj tsis ntseeg vim rau qhov tias yog tias koj yog ib tug tib neeg es koj ho muaj ib qho hauj lwm, koj muaj ib qho nge nge no ces koj tsis nco ntshaw nyiaj, koj tsis nco hais tias koj yuav mus khwv nyiaj. Txawm koj nyob tsis nyob los koj yeej muaj nyiaj li lawm, tab sis cov tsis muaj nyiaj li zoo li kuv los sis zoo li ib txhia niam tsev no ces yus tsis ua liaj ua teb los yus yeej tsis muaj nyiaj, ho ua liaj ua teb los yus yeej qis peev ntau ntau mus yuav noob yuav faj li ntawd yus thiaj ua tau. Koj tsis ua koj yeej tsis tau nyiaj tiag tiag lawm no ces kawg rau qhov peb sawv kev los nrhiav nyiaj xwb. Es txij thaum kuv los muag khoom nyob rau saum lub app ho sis lub xam niam twm rau no ces kuj muaj coob coob tus viv ncaus uas lawv thaj mab thiab lawv kuj xav los thaum kuv qhia txog, kuv qhia rau lawv tag no ces lawv ho muaj ib qho hais tias ntshai thiab tsam ib chim yus ho bị lừa đảo no ces kuv hais tas no ces lawv kuj ntsiag to lawv kuj tsis teb lawm. Ua lag luam online no ces yuav kom tsis nqis peev no ces kuj tsis yog, yus yeej tau nqis peev tab sis qhov nqis peev ntawd nws ntau los nws tsawg thiab koj cov khoom ntawd ko nws ho zoo li cas. Kuv hais rau nej tias peb ua tib neeg nyob peb yuav yuav lub xav fam no ces peb yeej ntshaw peb yam, peb yeej xav kom tau tsib yam nyob rau saum lub xav fam no tias lub xav fam ntawd tau npau ib tes kab feb thiab tau liu heem nyob rau saum huab cua los sis saum uas kab tsaa xav hoj, kab tsaa mam xav hoj, thiab nws fais muaj qhov tias đảm bảo thiab uas chất lượng no nws fais zoo. Qhov thib ob los no tuaj cov xav fam ntawd yus siv rau yus tus kheej nws fais zoo tiag tiag pab tau yus, thiab nws fais qhov thib plaub no tuaj nws fais muaj nguas nkauj xov zas li ntawd. Koj lub xav fam nws cov thành phần nyob rau saud nws muaj tus tshuaj dab tsi los sis tus khaub tshuaj dab tsi los ua koj lub xav fam ntawd no, es thaum yus siv tom qab no puas muaj hais tias teeb meem dab tsi rau yus thaum yus siv rau yus tus kheej. Leej twg los yeej xav kom muaj đầy đủ uas cov công dụng saum no na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias cov xav fam kuv mus nyob rau saum lub uas sàn điện tử no no ces đảm bảo 100% rau nej hais tias khoom zoo thiab khoom đảm bảo chất lượng, vim rau qhov tias nws qua rau lub hli kiểm tra es nws đủ đảm bảo thiab chất lượng tiag tiag thiaj tau los muag nyob rau saum lub kem uas app kuv tab tom muag no. Es yog nej leej twg ho ntseeg siab thiab nej leej twg ho xav los ua txoj lag luam hais tias tsis nqis peev mus rub khoom no los nej kuj los nrog kuv ua tau. Ho tias tus niam tsev twg koj tsis tau ntseeg siab thiab koj pheej xav tias tsam yog lừa đảo vim rau qhov tias tam sim no no ces muaj cov app lừa đảo thiab cov tib neeg lừa đảo tài khoản li ntawd ntau ntau no ces leej twg los kuj ntshai. Thaum kuv nyuam qhuav los no ces kuv kuj ntshai ib yam nej thiab os, tab sis yog tias yus los kiag saum no ces yus yeej paub hais tias cov khoom no yog cov khoom zoo zoo thiab tsuas yog cov tib neeg muag khoom nyob rau saum no ces yeej yog lawv cov uas ua nom lawv cov ua hauj lwm teb chaws lawv los siv cov khoom zoo no ces tsuas yog lawv los đầu tư lawv yuav kom lawv tau tus giá ngauj li ntawd, tab sis thaum lawv qhia rau lawv tej phooj ywg yuav no ces lawv ho tau hoa hồng li ntawd hwm no ces lawv thiaj los sib qhia li ntawd nws thiaj li muaj lub công ty no lub uas sàn điện tử no na. Es lub sàn no nws kuj zoo li sàn TikTok thiab os, tab sis cov khoom nyob rau saum no no ces khoom zoo thiab peb tseev tau qhov uas hàng giả hàng nhái zoo zoo na yom, vim rau qhov tias lub app no no ces nws cung cấp tias cov sản phẩm từ người sản xuất đến người tiêu dùng luôn này, nws tsis qua trung gian ib yam li peb muag theo uas rub khoom li ntawd na. Es leej twg koj tab tom ua hauj lwm teb chaws los sis koj ua công ty los sis koj ua spa ua lub hauj lwm dab tsi koj xav los muag thêm cov sản phẩm nyob rau saum no los yeej ua tau tag nrho huv si na. Es kuv tos txais nej txhua txhua tus, leej twg ho nyiam los ua no ces nej bình luận qab rau kuv, kuv mam li tư vấn txoj kev lag luam uas tias tsis nqis peev mus rub khoom rau nej txhua leej txhua tus na. Vam thiab cia siab tias peb cov Hmoob es zaum no nej ho paub los txog lub app no kom nej thiaj yuav tau khoom zoo thiab khoom đảm bảo chất lượng. Los tsis tas li ntawd cov tib neeg uas nej twb muag khoom rau pab pawg coob coob nej muag tau khoom li nej ho xav los no los tau na, vim rau qhov tias nyob rau saum no nej đa muaj dân số, nej đa muaj khách hàng tin tưởng li ntawd no ces kuv ntseeg tau tias nej los saum no nej yeej muaj dân số siab thiab nej yeej yuav muaj nyiaj ntau nyob rau saum no na. Ua tsaug uas nej tseem los saib kuv qhov video no thiab yog tias nej pom tau muaj nuj nqis no ces pab follow rau kuv kom nej thiaj tau pom kuv cov video tiếp theo na.